Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arju pon iktha. Lumbajong LA constituency apharman Taralangso President Field along Purthimi Akemang Ameipi kangni. Karbi Anglong Autonomous Council pen Lumbajong LA constituency apharman pini Taralangso President Field along Lumbajong, Singhason, Borjan lapen Dhansiri MAC constituency apharman Purthimi Akemang Ameipi bisi longle apatta ron pontanglo. Longle ahemphu aphan longle apatta kipi amo Karbi Anglong Autonomous Council pen Purthimi Akemang pu asai dengsi LA constituency angkang akejoi pen patta keron Taralangso President Field along pajut pontanglo. Purthimi Akemang Ameipi West Karbi Anglong pen nangpangchengsi pini Taralangso President Field along Lumbajong LA constituency apharman patta keron pajut pontanglo. Patta keron ameipi along MLA Bidya Sing Engleng, Dorsing Ronghang, Rupsing Teron, MP abarim Horen Sing Bey lapen EM, MAC atum chetongdunsi alir alon pen mei pajut. News report, Karbi Anglong. পূব আকেমাং মানে বিনামূলীয়া মাটি পট্টা দিয়া হৈছে। এতিয়ালৈকে 80,000 মাটি পট্টা বিনামূলীয়া প্ৰদান দিয়া হৈছে। যিবিলাকৰ বিশেষকৈ দুখীয়া দৰিদ্ৰ সীমাৰেখা পৰিয়ালবিলাকক প্ৰিমিয়াম দিব নালাগে, তেওঁলোকৰ কাৰণে ফ্ৰী অফ কষ্ট আমি মাটি পট্টা দিয়া হৈছে। এই বছৰৰ ভিতৰত ডিচেম্বৰ মাহলৈকে আমি চলি থাকিব, সেইটো 1 লাখ আমি শেষ কৰিম। অহা বছৰ আকৌ 1 লাখ দিম আৰু নেক্সট ইয়াৰো 1 লাখ দিম। সেই তিনিটা বছৰত আমি 3 লাখৰ মাটি পট্টা বিনামূলীয়া দিয়া সিদ্ধান্ত লোৱা হৈছে। গতিকে বিশেষকৈ আমি চিন্তা কৰিছোঁ যিবিলাকৰ দৰিদ্ৰ সীমাৰেখা পৰিয়ালবিলাকৰ কাৰণে আমি দিয়া হৈছে। বিফামো বিনামূলীয়া, তাৰপিছত প্ৰিমিয়ামো বিনামূলীয়া, আৰু পট্টা যিটো ইয়াৰ পৰা পট্টা লৈ যাবৰ কাৰণে তেওঁলোকৰ অহা যোৱা, সেই গোটেইখিনি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা বহন কৰা হৈছে। তাৰ বাহিৰেও তেওঁলোকৰ খোৱা বোৱা, সেই কথা খোৱা বোৱাও কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ নিজৰ পুঁজিৰ পৰা আমি সেইটো ব্যৱস্থা কৰা হৈছে। কিমান বিঘাকে দিয়া হৈছে, ছাৰ? 7 বিঘালৈকে বিনামূলীয়া দিয়া হৈছে। Purthimi Akemang lake inglong aso atum aphan akejoi alongle chiri choksi an ke akejoi alongle tangka poisa pinangne pin pensi patta kipi. Non an nelitum 420,000 pi-etlo. Laso aningkan angbong nelitum lakh isi akejoi pen kipiji aphan nelitum chesik ponlo. Lapen ke moning abang ke ako lakh isi. Moning abang ke MLA kali, MLA wise kalilo, MDC wise si alongle patta akejoi ron nampo. Laso alogot pen nelitum dak public pen interaction program doji. Pipi asai angdeng longlo ma longle ma. Lasi along tin a constituency, 26 constituency along throk a constituency ta nelitum damji. Dam pensi SP, DC pen chenglok 30 department in charge, principal secretary pen chenglok, joint secretary, secretary, officers kedo-an, lapen ke EM, CM, lapen MLA, lapen local MAC, MP kedo-an ta itum humri damji. 26 constituency, chiklo jonni angbong nelitum petangji. La tangdet pen March achiklo abang ke nelitum ako District Planning Board along kopi a-scheme arat atum halaso pinpur nangpi ateng pen, mate halatum pen lam chepechoi ateng pen kenangsot sot asai angdeng an abang ke nelitum dengponpo. Lapen ke ningkan isi angbong halahai asai angdeng kapachunji aphansi nelitum klemponpo. Pining lakh isi apatta ronlo, moning lakh isi apatta, moning isi lakh isi apatta. Ningkan thom padun ron pen lakh thom apatta akejoi pen Purthimi Akemang paplengpo. Sir, pini dak Diphu LA angkang nangpi nung keron pan tau. Dak ke non an ke 50,000 abat doche. All Party Hills Leader Conference pen pherangke amei kepha. Manipur alongri pen nangkebe a-Kuki atum aphan Karbi Anglong arlo padolongle pu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kapangdak aphuthak APHLC rat chari asong pen pherangke amei kephapon. Manipur State along Meitei akhei lapen Kuki-Zo akhei atum angbong ningkan isi sose ronmei kejut un-edet ajok penang an hem rit lapen apran amui kedam nang atum ta dolo. Lasonsi Manipur alongri arlo along non puta ronmei kejut un-edet ajok Manipur alongri along pen Kuki-Zo pu akhei atum bang 1000 atum nangbesi Karbi Anglong arlo nangchepachong rintilo. Laso ajok kedamtang Phaikuni niphai 25 arni Karbi Anglong Autonomous Council pen Centre Bazar along purthimi akemang pen longle apatta akejoi pen keron amei along Manipur alongri pen nangkebe a-Kuki atum aphan prapjin pen Karbi Anglong arlo pen toithupo pu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen kapangdakpon aphuthak pini Phaikuni niphai 26 isi arni adap porphai 11 apor malom APHLC amaiphu J.I. Kathar amethang aboha along pherangke amei phasi Manipur alongri pen nangkebe a-Kuki atum aphan kephlungji pu alar Manipur alongri pen nangkebe a-Kuki-Zo atum do-an aphan ta kapadamdamjedetji aphan relief camp alongsi pedo-et nangji pusi APHLC amaiphu J.I. Kathar pen pachini. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen alanglitum aphan Karbi Anglong arlo pen kephlungji pu rat athengno kaningjepon ke kemesen alamthe kali. Manipur alongri along pini anta ronmei jut un-e. Pi apot Manipur government aphan pinremdun haihedet puta Kathar asangho pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan lamthe arbokpon. Manipur alongri pen nangkebe atum aphan Karbi Anglong arlo pen pedo longle pu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Ronghang asangho pen ningje hai. Tangte kopi apotsi Bangladesh pen Karbi Anglong arlo nanglutsi Uttar Bobil along don 450 ahemtun akeche kebe atum aphan Karbi Anglong pen ketoithuji alam kopi apotsi Ronghang asangho pen lamthe isi ta ningje haihedetlo. Lason thakthaksi PGR VGR lapen Bokoliaghat Irrigation Department alongle chiri 371 along Bihar pen kevang akeche kebe atum nangdothip anta kopi apotsi katharleji aphan lapen Karbi Anglong pen ketoithuji aphan lamthe isi ta ningje haihedetlo puta Kathar asangho pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan lamthe arbokponthu. News report, Karbi Anglong News Channel. Regarding influx of 1,000 Kuki refugees from Manipur is drawn to the notice of the All Party Hill Leaders Conference, APHLC. The CEM stated that he would not allow the Kuki refugees to stay in Karbi Anglong. In this connection, the APHLC states that now is not the time for a responsible person holding the post of CEM to say that he will allow or not allow the Kuki refugees from Manipur to remain in Karbi Anglong. If any number of Kuki refugees has come to Karbi Anglong for shelter and protection, it is the duty of the Assam government and the Karbi Anglong Autonomous Council to give shelter and protection to the Kuki refugees. While giving protection and shelter, the CEM should have condemned the Manipur state government for engineering continuation of ethnic killings among the Kuki-Zo and Meitei communities. After ensuring protection and shelter to the Kuki-Zo victims, the CEM should demand of the Manipur government to restore peace and safety and take back the displaced Kuki-Zo refugees, if any, in Karbi Anglong. Right now, giving of relief to the Kuki-Zo refugees from Manipur, if any, in Karbi Anglong who must be in distress is needed as per rule. According to media, the government has stated that a large number of Hindu Bengalis have entered India because of anti-Hindu clashes in Bangladesh recently. But it is surprising that the CEM has not said a word against the large number of Bangladesh Hindu refugees who have entered Karbi Anglong. The CEM also has not uttered a word against the entry of 450 Bengali Hindu families, refugees into Uttar Borbil, Howraghat, Karbi Anglong and encroach the PGR and VGR land since 1953. Ningkan isek pen iphong ameipi Angada Rengma Festival Nilip along Borlangso Rengma along mesen pen pamanpon. Lakha 25 Nilip constituency keparlo along Borlangso Rengma arong along Angada Rengma Festival kapamanpon labangso amei along bang 1000 sose armu atum chetongpo. Lapen labangso amei along aluhi aman pen mate Chief Guest NEIPF North East Indigenous People Front a President Shri Anup Chetia seta chetongdun. Bangso amei along a President lake Mr. Khenko Riso. Bangso amei along prekjam prekjam abangphu abangphi atum chetongdun pen mei along ardi pidun. Lapen alanglitum pen nelitum aphan nangkethandun ateng ke aphrang ke council pen fund do seta pining abang ke council pen fund nangpipedet ajok lapu-an alon chipipon muvedetlo puta nangthan pachinidun. Lasi non alanglitum pen alamthe le arjupon lonang. Nilip Chokiala pen Arvan Teron report, Karbi Anglong News Channel. Festival aputhak nangtum ahin pen kopilo kethan ponji? পোনপ্ৰথমে মই ৰেংমা নাগা cultural society president হৈ আমাৰ কাৰ্বি আংলং autonomous council doctor Tuliram Ronghang কাৰণে ধন্যবাদ দিছোঁ। আৰু লগতে পবিত্ৰ ৰংপি, আমাৰ নিলিপ MAC, আৰু আমাৰ ৰেংমা MAC mister ফাবিগা ৰেংমা, তেওঁবিলাকৰ এই কাম দ্বাৰাই আজি এই ৰেংমাসকলৰ ঙাদা, যিটো নেকি আমি 28ত কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে আগতে ASDC সময়তে হলিডে দিছিলে, পাব্লিক হলিডে দিছিলে। এইটো কংগ্ৰেছ দিনত এইটো নথকা হৈ গ'ল, ৰেষ্ট্ৰিক্টেড হৈ গ'ল। তাৰপাছত আকৌ নাথাকিলে এনেকুৱা হৈ, তাৰপাছত আকৌ এতিয়া BJP government অহাৰ পিছত তুলিৰাম ৰংহাঙে আমাক আকৌ 28টো ৰেষ্ট্ৰিক্টেড হলিডে বুলি দিছিলে। কিন্তু এই বছৰ আমি গৈ তেওঁৰ লগতে এপ্ৰাইজ কৰাৰ কাৰণে তেওঁ আমাৰ দুটা MAC লগতে কথা মিলি আজি 27 নৱেম্বৰটো ৰেংমা ঙাদা ফেষ্টিভেল বুলি দিয়াৰ কাৰণে বহুত আমাৰ অন্তৰৰ পৰা বহুত বহুত ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ তেওঁলোকৰ লগত। ফুল হলিডে দিয়াৰ কাৰণে। আৰু আমি ভাবিছোঁ ভৱিষ্যত এনেকুৱা সদায় মানে 27টো, it's a history for the Rengmas that will never, never forget the leadership of Doctor Tuliram Ronghang. তাৰ দ্বাৰাইহে আমি এইটো দিন পোৱাৰ কাৰণে বহুত ধন্যবাদ। আৰু আজি ঙাদা লগতে ঙাদা ফেষ্টিভেলত অহা বহুত জনগোষ্ঠীৰ মানুহবিলাক আহিছে, আহোমবিলাক আহিছে, তাৰপাছত এইফালে আমাৰ বৰলাংচ এৰিয়া, কাৰ্বি কালচাৰেল টিম, তাৰপাছত গামবুঢ়া, তাৰপাছত ভিলেজ হেডবিলাক আমাৰ লগতে যোগদান কৰাৰ কাৰণে আমি বহুত সুখী হৈছোঁ। আৰু আমি আহিবলগীয়া দিন বি আমি এনেকা একেলগতে মিলি থাকি আমি ফেষ্টিভেলখনটো মানি যাম। আৰু ফেষ্টিভেলৰ মিনিং হৈছে ঙা মানে ফেষ্টিভেল, দা মানে ডাঙৰ, a big merry making festival. আৰু it's a festival of peace and reconciliation. যদি আমি আগত কাৰোবাৰ লগতে আমি ভুল ভ্ৰান্তি থাকিলে, আজি সেইটো দিনত যে এইটো আগষ্ট ফেষ্টিভেলত আমি চব মাফ কৰা হয়। সেইটো কাৰণে আজি মিডিয়াসকলৰে আমাৰ নিলি প্ৰেছ ক্লাবে আহি আমাৰ লগতে যোগদান দি এই সময়টো লোৱাৰ কাৰণে তেওঁবিলাকৰ কাৰণেও আমি ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। Thank you. Kadasan. Ngada festival আজিৰ পৰা কিমান বাৰ হৈছে? মানে কিমান ইয়াৰ্ছ হৈছে? Ngada festival এইটো এনেকা এষ্টাব্লিছমেণ্টটো নাই। যেতিয়া আমি এই পৃথিৱীত আহিছে, ৰেংমাবিলাকে Ngada ফেষ্টিভেলটো আগৰ পৰাও কৰি আহিছে। এইটো কাৰণে কোনটো জেনেৰেশ্যন পৰা ষ্টাৰ্ট কৰিছে এইটোতো গম নাপায়, কিন্তু ৰেংমা জাতিবিলাকে আগত পৰা পুৰুষ পৰা বি এনেকাহে মানে ফেষ্টিভেল বহাই আহিছে। এইটো কাৰণে আকৌ as long as the earth is exists, the Rengma will be observing this Ngada festival in near future. অহা বছৰো Ngada ফেষ্টিভেলটো ইয়াতে থাকিবনে নে বেলেগ জেগাত মানে? নাই, অহা বছৰ আমি কমিটিয়ে ডিচাইড লোৱাই নাই, কিন্তু মষ্ট প্ৰবেবলি আমি একটা চেণ্ট্ৰেল জাগা, যিটো নেকি তাৰালাংচ' নিচিনা, হোল কাৰ্বি আংলং কাৰণে তাৰালাংচ' বনাইছে, তেনেকৈ আমাৰো মানে কাৰাংগা ভিলেজত আমি তাতে ফাঞ্চৰাবত আমি বনোৱা আছে। কিন্তু এতিয়ালৈকে আমি ডিক্লেয়াৰ কৰাই নাই, এইটো শেষতেহে ডিক্লেয়াৰ হ'ব। এনেই কেইজন হ'ব মানুহ আমি ইয়াতে আজি টোটেল পপুলেশ্যন কিমান হ'ব? এই মানুহ হৈছে আজি গেডাৰিংটো 1000 প্লাছ হ'ব। তো এই নাগাৰা ফেষ্টিভেলত অহা আপোনাৰ কি কথাষাৰ আপোনাৰ ৰাইজে কৈ দিয়ে? গাদা ফেষ্টিভেলত ৰেংমা জনগোষ্ঠীৰ যি উৎসৱ, তাত আহি পেলাই মই খুবেই আনন্দিত হৈছোঁ। এটা প্ৰাকৃতিক মনোৰম দৃশ্যৰ মাজত তেওঁলোকে, এই জনগোষ্ঠীয়ে তেওঁলোকে ইয়াত বসবাস কৰে আৰু এই বসবাস কৰা গাঁওখনতে তেওঁলোকে সুন্দৰ এটা পৰিৱেশত আয়োজন কৰিছে, প্ৰাকৃতিক পৰিৱেশৰ মাজত। তাৰ বাবে আয়োজকসকললৈ ধন্যবাদ আৰু কৃতজ্ঞতা জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আৰু এইটো বিশেষকৈ কৃষিভিত্তিক অনুষ্ঠান। সাধাৰণতে সকলোবিলাক আমাৰ খিলঞ্জীয়া মানুহেই কৃষিভিত্তিকে অনুষ্ঠান কৰি থাকে, উৎসৱ কৰি থাকে। গতিকে এই গাদা ফেষ্টিভেলটো কৃষিভিত্তিক, কৃষিৰ লগত সংগতি ৰাখিছে। কৃষি উঠোৱাৰ পিছত, তাৰ পিছতে এই উৎসৱটো আয়োজন কৰে। আৰু ইয়াত যিসকল তেওঁলোকৰ সৰু এটা জনগোষ্ঠী, এই সৰু জনগোষ্ঠীটোৱে আজি সুন্দৰভাৱে এই এনেকুৱা ভিতৰুৱা এটা ঠাইত আয়োজন সুন্দৰভাৱে কৰিছে, পৰিপাটিকৈ কৰিছে, শৃংখলাবদ্ধভাৱে থাকি তেওঁলোকৰ জাতিটোতে এটা সুশৃংখলিত জাতি, সেইটোৱে তাকে প্ৰমাণিত কৰিছে। দেখি পেলাই খুবেই আনন্দিত হৈছোঁ। আৰু মই ভাবোঁ ইয়ালৈ, এই অঞ্চললৈ অহা যোৱা কৰিবৰ কাৰণে পথৰ যি কৰুণ অৱস্থা, এইটো এটা খুবেই দুখ লগা অৱস্থা। ইয়াৰ স্থানীয় বিধায়ক ডাক্তৰ নুমল মমিনৰ লগতে মানে এই অঞ্চলৰ যিসকল বিষয়ববীয়া আছে, ৰাজনীতিবিদ আছে, তেওঁলোকৰ প্ৰতি আহ্বান জনাইছোঁ, এই জনগোষ্ঠীসমূহৰ অকল ইয়াতে ৰেংমাই নহয়, কাৰ্বি জনগোষ্ঠীও থাকে, এই অঞ্চলটোৰ যাতে উন্নয়নৰ কাৰণে বিশেষকৈ পথ যোগাযোগ ব্যৱস্থাটো যাতে সুন্দৰভাৱে গঢ়ি তোলে, তাৰ বাবে চৰকাৰৰ প্ৰতি, মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ প্ৰতিও বিশেষভাৱে অনুৰোধ জনাইছোঁ। আজি আপোনাৰ ইয়াত নাগাৰা ফেষ্টিভেলত আমাৰ বৰলাংচ'ৰ পৰা আমাৰ চুপেলা অহা যোৱা ৰাস্তা সন্মুখত অলপ কথা ক'ব নেকি ছাৰ? না, সকলো ৰাস্তাই যিহেতু টাউনৰ বা চহৰৰ ৰাস্তাবিলাক ইমান ধুনীয়াকৈ বনাই আছে, যে মই অনুৰোধ জনাইছোঁ অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাক যে অন্ততঃ কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো যাতায়াতৰ কৰুণ অৱস্থা, পথঘাটৰ যি কৰুণ অৱস্থা, কালি আমি যিটো 20 কিলোমিটাৰ আহোঁতে 3 ঘণ্টা ৰাস্তা লাগিছে, গতিকে মানে প্ৰতি ঘণ্টাত কিমান স্পীডত গাড়ীখন চলিছে সেইটোৱে অনুমান কৰক। গতিকে 20 কিলোমিটাৰ পথ আহোঁতে 3 ঘণ্টা যেতিয়া লাগিছে আমাৰ, গতিকে সেই ৰাস্তাটোৰ কি কৰুণ অৱস্থা। গতিকে এই তাৰ প্ৰতি লক্ষ্য ৰাখি মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই এই পথ ঘাটবিলাক উন্নতি কৰিবৰ কাৰণে, বিশেষকৈ গ্ৰামাঞ্চলৰ পথ ঘাটবিলাক উন্নত কৰিবৰ কাৰণে যাতে তেওঁ ব্যৱস্থা গ্ৰহণ কৰে, তেওঁৰ প্ৰতি বিশেষভাৱে অনুৰোধ জনাইছোঁ। Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.